betul kan? Dia pelik pasal mata. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang hadir pada waktu tengah hari yang tanpa dirancang ini. Asalnya kita buat pengumuman jam 12 tengah hari untuk live bersama-sama, bersiaran langsung daripada tanah kelahiran Buya Hamka dan tempat beliau dibesarkan dan mendapat pendidikan awal, Masya Allah, iaitu di Padang. Tuan-puan dimati Allah sekalian, Masya Allah, kita tak dapat nak sampai jam 12 tengah hari waktu Malaysia tadi. Jadi kami dapat sampai hampir jam 1, sedang elok sini masuk Zohor, di Malaysia pun Zohor. Maka kita solat selesaikan dulu semua dan sekarang Malaysia lebih kurang dalam pukul 2 lebih. Kalau perbezaan waktu kita di Sumatera Barat Indonesia ni 1 jam daripada Malaysia. Kalau Malaysia sekarang pukul 2 suku, di sini jam 1 suku. Betul ya? Jadi alhamdulillah tuan-puan sekalian, sebenarnya perjalanan ke Padang Panjang telah pun lama dirancang kerana kita ada beberapa urusan, antaranya membina satu MOU sefahaman dengan Diniah Puteri, kemudian kita ada kerja kebajikan dan kemanusiaan dan juga dakwah yang dilakukan. Jadi sahabat-sahabat semua, kita bukan sengaja nak melarikan diri ataupun sengaja untuk tidak bersama dalam misi bantuan banjir dalam keadaan negara kita dilanda musibah banjir, tetapi perjalanan ini telah lama diaturkan, telah ditangguhkan berapa kali. Akhirnya inilah waktu yang kita ada pada tahun ini, dan sebaik saja kami pulang nanti, kami akan terus bersama dengan NGO kita Sahabat Amal Care untuk menggerakkan misi banjir. Namun tim kita sedang pun berada di Kelantan, di kawasan yang antara paling teruk terjejas. Subhanallah, tuan-puan dimati Allah sekalian, di manakah kita sekarang? Dan tujuan live ini dibuat adalah untuk menjadi inspirasi, untuk memberikan kepada kita semangat untuk mengenali alim ulama, menjejaki sejarah mereka dan mencintai orang-orang yang telah banyak berjuang untuk menyampaikan agama dan ilmu kepada kita. Tuan-puan dimati Allah sekalian, di belakang saya adalah satu tasik yang sangat indah. Nama tasik ini ialah Tasik Meninjau. Tasik Meninjau. Tasik Meninjau, Danau Meninjau ialah sebuah tasik kaldera di Agam, Sumatera Barat, Indonesia. Letaknya 16 km di barat Bukit Tinggi. Nanti kita akan tengok daripada atas bahagian keindahan tasik ini. Sekarang tuan-puan sekalian, kita tengok di hadapan kita ni, Masya Allah. Okey, jom. Okey, ini tim kita. Ada Wia, ada kita panggil ibu ya. Kak Risti saya. Ya, Cik Risti. Kalau bahasa Melayu kita Cik Risti. Ini kita ada Syuhada, Hidayah, Fiza, Risti 1 2 3 4. Kemudian Syira dan juga Syikin. Okey, encik suami pun ada sama. Tuan-puan dimati Allah sekalian, cuba kita tengok Muzium Rumah Kelahiran Buya Hamka. Kita boleh lihat di sini adalah tapaknya kelahiran Buya Hamka, dan akhirnya tapak kelahiran ini dijadikan tempat untuk menjadi ziarah. Okey, tempat ziarah.
telah dijadikan secara rasminya, Masya Allah, tempat bersejarah. Okey, kita tengok Muzium Rumah Kelahiran Buya Hamka. Waalaikumsalam. Okey, kita akan naik. Ya. Oh, dari Malaysia juga ya? Baik, kita akan naik. Di bawah ni ada jualan buku Buya Hamka, kita boleh tengok. Di antara karya Buya Hamka, kita tahu yang masyhurnya ada 118 karya Buya Hamka, 118. Dan kita boleh lihat di sini di antara karya yang masyhur kita tahu iaitu Tafsir Al-Azhar. Tafsir Al-Azhar. Jadi bukan senang ya seorang ulama untuk menghasilkan tafsir Al-Quran. Okey, kita tengok dekat sikit tuan-puan sekalian. Contoh buku-buku yang lain. Subhanallah. Buya Hamka juga terkenal dengan menghasilkan karya-karya yang boleh dibaca. Yang boleh dibaca oleh pelbagai peringkat umur. Okey. Sebenarnya kamu dah training untuk kontrol ni. Ya. Kalau kena pegang macam tu dia tak stabil. Macam mana? Macam mana? Okey tak? Sebab sebenarnya kalau tak pandai nak orang nak lalu ya. Kalau kamu tak mahir, kamu tak training dulu, sepatutnya kamu pegang, ambil stand yang tak bergerak langsung tu. Ha? Boleh? Okey, depan sikit. Ada orang nak lalu. Janganlah ngadap saya sangat. Ni buku. Salam. Masya Allah. Boleh. Nanti kita jumpa. Ya. Salam. Insya Allah. Okey. Cuba kita tengok. Contohnya kan, buku yang sesuai dibaca oleh anak-anak, Tuan Direktor. Dari Lembah Cita-Cita. Terfokus. Angkatan Baru, Penuntun Jiwa. Ini macam novel-novel kecil. Yang ringkas, Sabaria, Menunggu Beduk. Lembaga Hidup. Masya Allah. Ini di antara yang masyhur, Tasawuf Moden. Buku ni beberapa karya Hamka sendiri memang menjadi bacaan saya juga. Dan ini antara karya yang dimiliki, Tasawuf Moden. Okey, Falsafah Hidup. Ini di antara yang masyhur ni, Falsafah Hidup. Dan banyak lagi. Oh, ini baru 2 minggu. Umat Islam menghadapi tantangan kristinasi dan sekularisasi. Hamka. Subhanallah. Ya, dia ada 1-2. Okey, Antara Fakta dan Khayal. Masya Allah. Kalau yang saya ada sebelum ini, yang ini, Falsafah Hidup. Kalau baca berapa muka surat kita dah rasa berat sebab kandungan ilmu yang sangat mendalam. Okey. Tukar. Hati-hati kalau awak tertekan tepi tu. Saya rasa kamu tak training pun ni. Okey, baik. Jom. Kita akan naik. Sini ada lagi karya-karya ni. Masya Allah. Nanti kita akan ni. Muslimin, muslimat, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah muzium tempat kelahiran Hamka. Nanti kita akan bacakan sikit sejarah. Okey. Ini di antara kata-kata bijak Buya Hamka yang disemadikan ataupun diabadikan di sini. Mari kita baca ya. Lemah lembut tetapi tidak diartikan menerima saja. Lunak tetapi tidak cepat berpindah dari suatu pendirian dan jujur dalam perkara yang belum diketahui. Tegas, banyak perkara sulit yang dapat diselesaikan dengan mudah kerana kelapangan dada menghadapinya dan tidak gegabah. Supaya engkau mendapat sahabat, hendaklah diri engkau sendiri sanggup menyempurnakan menjadi sahabat orang. Jangan pernah merobohkan tanpa mengetahui mengapa didirikan. Jangan pernah mengabaikan tuntutan kebaikan tanpa mengetahui
keburukan yang kemudian anda dapat. Masya Allah, sangat mendalam. Salah satu pengkerdilan terkejam dalam hidup adalah membiarkan fikiran yang cemerlang menjadi budak bagi tubuh yang malas, yang mendahulukan istirahat sebelum lelah. Sila terasa, sila sentap, mendalam. Salah satu pengkerdilan terkejam dalam hidup adalah membiarkan fikiran yang cemerlang, fikiran yang bijak, fikiran cemerlang, ataupun seseorang itu ada ilmu, menjadi budak, menjadi hamba bagi tubuh yang malas. Jadi tidak ada gunanya apabila fikiran yang bijak, ilmu yang banyak, pengalaman yang luas, tapi berada pada tubuh yang malas, yang mendahulukan istirahat sebelum lelah. Memang ini antara ujian kita. Sikit nak rehat, sikit nak rehat. Kerja tak seberapa tapi fikir, kejap lagi nak rehat, malam ni nak rehat, ujung minggu nak rehat. Padahalnya kita belum lelah pun berjuang untuk kehidupan yang kekal abadi di akhirat sana. Jangan takut jatuh, kerana yang tidak pernah memanjatlah yang tidak pernah jatuh. Subhanallah. Kata-kata ini sangat mendalam tuan-puan sekalian. Jangan takut jatuh, kerana yang tidak pernah memanjatlah yang tidak pernah jatuh. Apa maksudnya? Apa yang faham? Ya, jangan takut untuk mencuba sesuatu yang baru. Jangan takut gagal, kerana orang yang takut untuk gagal, takut untuk jatuh adalah orang yang tak pernah melangkah. Orang yang tidak pernah berjaya membuat sesuatu, tidak pernah melakukan sesuatu yang berhasil. Jadi, Masya Allah, kerana yang tidak pernah gagal hanyalah orang yang tidak pernah melangkah. Jangan takut salah, kerana dengan kesalahan yang pertama, kita dapat menambah pengetahuan untuk mencari jalan yang benar pada langkah kedua. Cinta bukan mengajar kita lemah, tetapi membangkitkan kekuatan. Cinta bukan mengajarkan kita menghinakan diri, tetapi menghibuskan kegagahan. Cinta bukan melemahkan semangat, tetapi membangkitkan semangat. Satu hati lebih mahal daripada senyuman. Satu jiwa lebih berharga daripada sebentuk cincin. Cinta bukan melemahkan hati, bukan membawa putus asa, bukan menimbulkan tangis sedu sedan, tapi cinta menghidupkan pengharapan, menguatkan hati dalam perjuangan menempuh onak dan duri kehidupan. Tahan menderita kepahitan hidup, sehingga penderitaan menjadi kekayaan adalah bahagia. Emas tak setara dengan loyang, sutera tak sebangsa dengan benang. Masya Allah. Kalau kita nak kupas, yang kita faham mungkin sikit saja, tetapi yang tersirat lebih banyak. Masya Allah. Okey. Oh, dah masuk? Belum. Okey, Masya Allah. Tadi kami memang dah masuk, dah pusing-pusing juga. Lepas tu baru mula live. Lepas ni, Masya Allah. Daripada mana? Saya daripada Cyberjaya. Cyberjaya. Mak ayah daripada Taipei. Oh, Masya Allah. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah. Baru sampai juga? Hari Ahad kita sampai. Oh, dah 2 malam. Memang sekitar Padang ni? Padang. Ni baru-baru sampai Bukit Tinggi semalam lah. Ya. Ni hari kedua. Masya Allah. Kami baru sampai. Ya. Baru je flight pagi tadi. Lepas tu terus ke sini nak pergi ke Padang Panjang ke Diniah Puteri. Sebab ada urusan dengan sekolah tu. Lepas tu ada misi kebajikan kemanusiaan. Jom kita ambil gambar dulu. Background ni tapi backlight tak? Ya. Ambil ni dulu Buya Hamka. Okey. Masya Allah. Okey. Sekali. Keluarga bahagia sampai syurga. Boleh Ustaz sekali pun boleh. Mana Ustaz? Ustaz, jom. Jadi 3 pasang kan? Jadi Ustazah tengah pun boleh. tak. Kan duduk tepi suami kan? Kita 3 pasang. Macam ni. Okey, barakallah. Okey. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Apa style lah kan? Ya, love. Mari kita gabung dua. 1, 2, 3. Sekejap. Saya ambil gambar Ustazah. Ya. Ustazah wah. 1, 2, 3. Lagi. Cik 2, 3.
Oh. Bahasa Minang. Ya, bahasa Minang Masya Allah. Ya, moga sekeluarga Allah kumpulkan di syurga. Allah limpahkan rezeki yang barakah. Masya Allah, amin. Okey. Ustazah ambil gambar berdua. Meh. Boleh. Nak ambil ni background tasik pula Boleh. Ya. Di sini. Okey. So, nak jumpa di Malaysia, jumpa di sini Ya, rezeki. rezeki jauh. Okey. Okey, 1, 2, 3. Okey, love kita. Oh. Cie, 2, 3. Oh, cik, 2, 3 Ya, Okey. Masya Allah, alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Sama. Buya Hamka. Cantik. Tengok background apa semua. Okey. Okey Ustazah. Okey. Ini pertama kali kami jumpa orang Malaysia semenjak sampai. Oh, ya? Tak jumpa lagi kan Mak kan? Tak ada. Walaupun dah 2 malam Betul. Okey. Sampaikan owner guest house pun apa semua hotel tanya adalah penerbangan ke daripada Malaysia. Dia pun tak tahu sebab dia kata dah lama. Dah lama orang Malaysia tak sampai. Alhamdulillah berjumpa kita. Orang yang pertama jumpa. Ya. Okey. Okey, terima kasih Ustazah. Sama. Assalamualaikum. Kesalam. Okey. Masya Allah, Meh. Kita akan sambung. Kita nak tunjuk sikit pasal tasik kita. Jom. Tuan-puan sekalian, kita akan naik ke Muzium Rumah Kelahiran Buya Hamka dan kita akan berjumpa dengan penjaga muzium ini yang seseorang yang sangat istimewa kerana beliau juga pernah belajar dengan Buya Hamka. Tapi sebelum itu, cuba tengok suasana ni. Bersih, cantik, walaupun tempat ini kecil. Okey. Oh, nampaknya kita kena melangkah. Kita kena melangkah sikit ya. Sebab laluan kita ni. Okey. Hati-hati ya, hati-hati. Okey, jom. Sebelum kita naik, sebab kita akan bercerita lama tentang Buya Hamka di atas. Okey. Tuan-puan dimati Allah sekalian. Tuan-tuan. Okay. Kita boleh tengok. Tadi kami sampai, Zohor masuk, jadi kami terus menunaikan solat Zohor. Dan kita boleh lihat tempat solatnya di sini. Suasananya. Okey, tempat solatnya di sini. Tak apa, Resti, solat dulu. Okey, walaupun tempat ni kecil tetapi dia sempurna. Ni tempat ambil wuduk lelaki, perempuan sebelah sana. Dan ini adalah ruang solat. Masya Allah. Ini kan sini bina Minang lah ni kan. Rasanya dibina dengan kayu, suasana surau yang walaupun kecil, simple tetapi mendamaikan. Ini sini bina Minang kot ya. Tak apa, nanti kita tanya. Masya Allah. Okey, tuan-puan sekalian, kita boleh lihat daripada atas ni pemandangan yang sempurna indah ciptaan Allah. Tasik meninjau. Tasik meninjau. Masya Allah. Di sebalik tasik ada bukit, ada gunung dan ada kisah. Tasik ini di bawahnya ada gunung berapi yang masih aktif. Sebab itu kadang-kadang ikan daripada tasik ini ada yang mati berkelimpangan apabila ada waktunya tasik itu mengeluarkan lahar yang lebih daripada kebiasaan. Okey, tuan-puan dimati Allah sekalian, kita akan naik ke atas ni. Encik, jom kita naik atas ni. Gayat. Okey, memang terasa sedikit gayat. Boleh naik? Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Okey. Oh, dua-dua gayat ke? Cuba tengok pemandangan indah tasik. Daripada rumah kelahiran Buya Hamka. Ya. Meh. Ambil gambar kita dua. Assalamualaikum, Cik. Adekan Cik sudi untuk bergambar dengan saya? Bisa. Ya, bisa. Bapaknya orang mana ya? Orang Besut. Oh, begini. Dia nak ambil gambar gini. Okey. Oh, itu nanti. Ya, nanti ramai yang kegelian nanti. Ramai yang cemburu sama kegelian nanti tengok berpegangan tangan. Ya, kamu ini omong kosong. Pandang sana. Okey. Okey, cuba kita sama-sama tunjuk. Nampak ikannya? Nampak. Berapa ekor? 5. Ya. Okey, tuan-puan sekalian, ini kan ada satu tempat tinggi kita boleh tengok keindahan tasik.
yang Allah ciptakan sempurna. Ada burung-burung yang berterbangan. Tasik yang sangat tenang, namanya tasik meninjau. Okey, kita baca sikit tentang tasik meninjau ni. Ialah sebuah tasik kaldera di Agam, Sumatera Barat, Indonesia. Okey, ramai pelancong terutama daripada Malaysia berkunjung ke sini untuk melihat sendiri keindahan suasana pergunungan dan kebersihan air tasik meninjau. Terdapat juga aktiviti paragliding. Ha? Oh, paragliding. Ingatkah Indonesia? Apa maksudnya tu? Paragliding yang terjun ke bawah tu. Oh, kamu ingat? Saya enggak tahu. Macam parasailing. Parasailing, itu pun saya enggak tahu. Di sini tempat kelahiran ulama tersohor Hamka. Muzium Rumah Kelahiran Buya Hamka terletak di sini. Okey. Kawasan tasik meninjau ini kena tunjukkan tasik ya. Adalah sebab peranginan yang legend yang terkenal di pelosok Nusantara. Terkenal dengan penghasilan ikan. Pernah suatu hari kawasan ini mengalami cuaca buruk sehingga banyak para nelayan yang rugi. Subhanallah. Okey, kalau kita tengok danau yang menawarkan keindahan ini mempunyai panjang lebih kurang 16 km dan lebar 7 km. Danau ini dinombatkan sebagai danau ataupun kita sebut tasik terluas nombor 11 di Indonesia. Okey, asal usul tempat ini berasal daripada letusan gunung setinjau. Betul lah. Dan dikatakan masih lagi ada lahar gunung berapi yang aktif. Okey. Yang pernah terjadi 52,000 tahun yang lalu. Letusan gunung ini menghadirkan kawah Keluk baru. Okey, daripada letusan gunung berapi itu terlahirlah, tercetuslah kawah Keluk. Akhirnya menjadi sebuah tasik. Okey, danau ini menjadi sumber air daripada sebuah sungai besar. Nama sungai ini adalah Batang Seri Antokan. Satu hari, okey, ada cerita di mana dahulu ada kisah bujang 9. Terdiri daripada 10 bersaudara yang terdiri daripada 9 lelaki dan 1 perempuan. Satu hari, seorang perempuan ini mencintai pria. Ini cerita rakyat lah. Cerita rakyat. Hanya saja saudaranya tidak menyetujui hubungan tersebut. Tapi si perempuan tetap melanjutkan kisah cinta mereka yang sudah mendarah daging itu. Nah, kesembalan saudaranya, lelakinya tidak tinggal diam. Mereka pun memfitnah hubungan mereka. Oi, macam-macam lah ya. Kisahnya sekian-sekian. Tak lama kemudian gunung ini pun meletus. Kesembilan saudara mempunyai hati yang jahat ini berubah menjadi ikan. Oh, itu cerita rakyat. Tidak bisa dibaca. Kamu ini perin saja. Mesti kamu tidak baca ni. Perin saja ini. Sudah hafal. Masya Allah. Jadi tuan-puan sekalian, yang paling utama kita nak bercerita tentang apa? Tentang Buya Hamka, dan kita akan masuk ke muzium tersebut dan kita akan duduk tenang di sana. Okey, tuan-puan sekalian, sebelum kita masuk ke muzium, lihatlah pemandangan indah Tasik Meninjau yang merupakan antara tasik legend dan pusat peranginan utama menjadi tarikan pelancong Indonesia. Sebenarnya perjalanan kami tadi jauh, lalu tasik ni lama, dan kita boleh lihat ada pelbagai aktiviti di pesisir tasik ni. Pelbagai aktiviti di pesisir tasik ini, Masya Allah. Allahu Akbar. Okey, jom kita akan masuk ke dalam muzium Hamka. Oh, Masya Allah. Allahu Akbar. Kagum. Okey, tuan-puan muslimin muslimat mata Allah sekalian. Kita boleh tengok di sini ada rumah baca Buya Hamka. Rumah baca Buya Hamka. Dijadikan macam, kita panggil apa tu? Library. Ya, pustaka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ya, betul. Ustazah Asma. Oh, kenal ya? Ya, suaminya orang Malaysia. Oh, begitu. Suaminya orang Malaysia, orang Kedah. Tapi memang orang Indonesia. Ini balik kampung lah ni. Ya, kampung kami di Maninjau ini. Oh, di Maninjau. Masya Allah.
Ya, ya, boleh fotonya. Ya, potret. Iya. Masya Allah, terima kasih. Okey, jom kita di sini. Kok mirip? Sebab itu. Ternyata mungkin ya. Ya, ternyata benar. Memang menetapnya di Malaysia. Sudah menetap. Suami orang sana. Ya, tapi menetapnya di sini ataupun di Malaysia? Oh, di Indonesia. Sini sana sini. Ya, ya, ya. Okey, jom kita bertiga di sini. Ya. Masya Allah nih. Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah, doakan. Semoga kembali doanya. Silaturahim dunia Ya. sedon keler ya. Ya, ya. Nampak ni, nampak tasik. Ya. Tengok, kita nampakkan ini dulu, kemudian baru tasik. Ya, pegang ni. Itunya ada apa? Timer 3 detik. Oh, 3 detik. Boleh. Ya. Ayo Dev. Silakan. Sudah selalu, Mici sudah selalu datang sini kan? Baru. Mereka Oh. Tahun dah ke sini. Oh, Masya Allah, sudah 20 tahun. Okey. Masya Allah. Bismillah. Bismillah. Mana telefon puan? Itu. Fokus di situ. Fokus di situ. 1, 2, 3. Mungkin kamu tengah sikit, Dek. Ya. 1, 2, 3. Ya, kita buat love ya. Ya. Pandai buat love. Iya, jadi. Sikit lagi sebab dia timer. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey, Alhamdulillah, Barakallah. Hari sini. Baru sampai pagi tadi. Kami 3 hari saja. Lusa sudah pulang. Masya Allah. Jadi Alhamdulillah. Alhamdulillah ni ya. Ya. Sambil menjejak alim ulama. Lepas tu pergi ke Padang Panjang. Nanti ke Jawa mungkin. InsyaAllah, mudah-mudahan. Timur Jawa Tengah. Ya, ini kita bertiga berjalan sama. Oh, sepupu. Masya Allah. Kami ada Orang tua kami kakak beradik. Ya, moga terus sihat, dipanjangkan umur dan keberkatan, seluruh keluarga berkumpul di syurga dan dilimpahkan rezeki yang barakah. Amin. Masya Allah, sama. Okey. Ya. Iya, mem. 1, 3 nomor telefon ni. Enggak, maksudnya itu kan diambil. Ya, betul. Betul, boleh. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Okey, ini yang adalah penjaga kepada tempat ini ataupun pengurus yang menjaga aturannya di sini. Boleh dikenalkan nama bapa? Okey, tak apa, saya pegang. Ya. Nama Dasri De. Dasri Day. Iya, Dasri De. Masya Allah. Biasa dipanggil Bapak Dasri. Pak Dasri. Masya Allah. Umurnya berapa Bapak? Umur sekarang sudah 69 tahun. Subhanallah. Tapi masih kuat. Tadi kami solat berjemaah diimamkan oleh Bapak Dasri. Sangat tenang. Dan inilah insan yang saya sebutkan tadi pernah bertemu dengan Buya Hamka dan pernah mengikut pengajian Buya Hamka. Masya Allah. Jadi boleh mungkin Bapak Dasri ceritakan sedikit apa sahaja yang terkait dengan tempat ini ataupun apa sahaja. Yang pertama, kalau mengenai museum kita ini sebenarnya milik kita bersama dengan Malaysia. Oh, Masya Allah. Sebab ini satu pertama yang berkeinginan rumah ini direnovasi jadi dari museum adalah dari ABIM Malaysia. Okey. Kedatangan ABIM tahun 2000, akhirnya waktu dia ditanyakan di mana tapak rumah kelahiran Buya Hamka. Ya. Setelah diperkenalkan bersama anak Buya Hamka, Pak Rusdi Hamka, dan kemudian persukuan dapatlah kata mufakat tahun 2000, akhir Desember tahun 2000 rumah ini direnovasi, diperbaiki, tapi tanpa dirubah bentuknya. Masya Allah. Tanpa dirubah bentuk aslinya seperti ini. Mulailah pekerjaan di Februari 2001.
Malah biaya pertamanya dari Abi Malaysia. Alhamdulillah berkat para musinin dan ada jalan dengan baik sampai November 2001 diresmikan museum ini. Yang meresmikan adalah Wakil Ketua ABIM Malaysia bersama Gubernur Sumatera Barat. Alhamdulillah dikumpulkanlah koleksi-koleksi yang berkenaan dengan pribadi Hamka dan buku-bukunya seperti yang kita lihat hari ini. Dan alhamdulillah malah pengunjung yang teramai pun sebelum COVID ada itu boleh katakan 70%-nya kita dari Malaysia. Masya Allah. Jadi museum ini menjadikan satu penyatuan. Ya, Hati, salah satu perjuangan. waktu itu niat untuk dibangunnya museum kita ini sebagai sebuah sejarah membangkitkan dan menyimak kembali peri hidup Buya Hamka yang begitu besar artinya bagi kita yang ditinggalkannya. Alhamdulillah. Okey, mungkin Bapak sendiri, Bapak Darsi pernah bertemu dengan Buya Hamka kan? Jadi mungkin boleh ceritakan sedikit kenangan bersama dengan Buya. Ya, yang pertama sekali memang kami ulang kembali beliau dilahirkan di rumah ini, di kampung ini. Okey, sebelum itu minta maaf, boleh tak kalau kita ambilkan tu backgroundnya nampak gambar Buya di belakang? Okey. Boleh. Tak, itu pun kita ke sana. Nah, di sini. Sebab rasa macam teduh sikit. Ya. Mungkin sebab bapa adalah orang yang pernah ada pengalaman hadir dalam majlis ilmu, kenal peribadi berdepan. Mungkin boleh ceritakan sedikit. Ya, satu kelebihan Buya ini karena beliau juga menjadi salah seorang ilmuwan melalui pergaulan dengan masyarakat. Masya Allah. Karena beliau kata orang belajar secara otodidak, bukan melalui satu pendidikan formal. Malah pendidikan formal, pendidikan dasar pun tidak ditamatkannya. Okey. Tapi ilmu yang dimilikinya melebihi daripada orang yang pernah duduk di bangku sekolah formal. Ya, betul. Sebabnya yang pertama sekali adalah beliau banyak membaca. Setelah membaca, kemudian mendekati, mencari pengarang-pengarang buku yang dibaca itu. Masya Sehingga Allah. umur 15 tahun, dia sudah menemui Hocokar Aminoto ke Jawa Timur, menemui Surya Pronoto sebagai seorang pengarang, menemui salah seorang Air Fahrudin sebagai ahli pidato, menemui Kiai Haji Ahmad Dahlan sebagai ahli organisasi, dan menemui juga Haji Agus Salim di Jogja berdiskusi sebagai salah seorang tokoh nasional. Inilah yang menjadikan beliau menjadi seorang yang multi talenta. Beliau seorang wartawan, beliau seorang sejarawan, beliau seorang pejuang, beliau seorang pengarang pun. Bahkan beliau adalah salah seorang tokoh yang mempunyai dua ketajaman. Tajam ujung penanya menuliskan kalimat-kalimat yang berarti, tajam ujung lidahnya mengeluarkan kalimat-kalimat yang bermutu, dan inilah suatu kelebihan Buya Hamka. Kemudian salah satu pribadi yang terbaik adalah beliau ini bisa bergaul dengan seluruh lapisan masyarakat dan bisa mengenal secepat mungkin sesuai dengan sabda Nabi, khatibin nasi biqadrin uqulihim. Dia bisa bergaul sesuai dengan pikiran orang yang dihadapinya. Ini satu keutamaan Buya. Sehingganya orang dekat dengannya, dengan pemuda pun dia dekat, dengan masyarakat umum pun dia dekat, malah dengan pimpinan-pimpinan nasional pun dia dekat. Kemudian beliau tidak menginginkan sedikit pun pertikaian yang membawakan suatu perpecahan, namun kemudian beliau kuat di dalam akidah yang tidak bisa dipermain-mainkan. Buktinya pertama sekali walaupun dia bersahabat karib dengan Presiden pertama Indonesia Soekarno, tapi retak hubungan ini di waktu Soekarno ingin menerapkan Nasakum di Indonesia tahun 1963, Soekarno ingin menerapkan Nasakum adalah nasional agama komunis. Hamka tidak menyetujui walaupun dia duduk di anggota parlimen waktu itu hasil pemilihan umum 55, dia mau keluar dari parlimen daripada membenarkan apa yang tidak menurut pikirannya salah itu, dan dia pun dikeluarkan. Dan inilah Hamka. Rusak hubungan yang keduanya adalah tahun 74 waktu tahun 80-an
tahun 78 waktu Menteri Agama Indonesia itu Pak Alam Sahratu Perdana Negara menganjurkan untuk mengadakan peringatan Natal bersama. Buya menang peringatan Natal itu bagi kami adalah hukumnya haram katanya. Kemudian disarankan beliau mencabut fatwanya itu sampai dia diberhentikan dari ketua MUI, dia mau keluar ketua MUI, dia membenarkan. Inilah pribadi Hamka. Tapi dalam masalah beribadah yang sunat-sunat yang tidak membawakan satu hal terpenting, dia tidak bermasalahkan. Sehingganya beberapa organisasi Islam yang ada di Indonesia ini tidak memasalahkan Buya. Namanya NU, namanya parti, namanya ada Jamiatul Sosliyah, beliau tidak memasalahkan. Apa ada masalah, dikatakan ada kadang-kadang orang-orang sebagian ulama masalah bismillah jahar dan sir saja yang jadi masalah. Bagi beliau tidak masalah. Antara kunut saja masalah, beliau tidak ada masalah. Karena beliau katakan, kalam ilahi menuntut persatuan katanya. Perpecahan melumpuhkan kekuatan. Pertikaian akan menguntungkan musuh Tuhan. Hanya iman tauhid yang dapat menyatukan. Tuntutan agama menjadi tujuan. Ini kata-kata Hamka itu. Jadi dengan sendirinya beliau telah menyatukan secara aklamasi pun. Beliau telah diminta menjadi ketua MUI pertama. Cuma beliau tidak bisa dipermain-mainkan dalam masalah akidah. Akidah beliau tidak bisa memainkan. Inilah pribadinya. Dan bisa bergaul dengan seluruh masyarakat. Karena kita lihat di sini ada waktu kecilnya dia juga main layang-layang. Ada kesenian. Seni bela diri dia juga ikut. Bahkan seni-seni budak Minang ini dia tidak tinggalkan. Di sanalah dia melakukan dakwahnya, membawa para pemuda untuk mempunyai pribadi yang indah dalam kehidupan masyarakat. Ini pribadi beliau. Masya Allah. Subhanallah, Bapak Darsi. Ini kita belum berjumpa dengan dengan Buya Hamka. Tetapi hari ini kita bertemu dengan Bapak Darsi, seseorang yang waktu mudanya sempat dengan Buya Hamka. Sudah begitu hebat bagi kami. Bapak Darsi dengan intonasinya, dengan penyampaian yang lancarnya, dengan penuh isinya. Tadi masa kami sampai, kami melihat Bapak Darsi ni sedang baca buku. Maksudnya buku Buya Hamka lebih kurang 118, hampir semuanya memang dibaca oleh Bapak Darsi. Dan bukan sekadar dibaca tetapi sentiasa diulang-ulang. Bahkan ilmu yang Buya Hamka tulis, rakam, dibukukan, tidak puas. Lagi kadang kita baca 2-3 kali dapat ilmu yang baru. Walaupun pada muka surat yang sama, kita ulang berapa kali, kita akan dapat kefahaman yang berbeza. Sebab itu Buya Hamka ni dikatakan dari dalam kalangan para wali Allah kan, yang mana dapat ilmu laduni kan, ilmu yang bukan dia belajar secara formal tetapi daripada ilham daripada Allah kan, daripada nuraninya yang begitu tajam. Jadi boleh tak Bapak Darsi mungkin ceritakan apa yang Bapak tahu tentang apakah amalan Buya Hamka sehingga dia diberikan kecerdikan rohani yang sangat luar biasa. Ya, kalau amalan beliau tidak jauh berbeda daripada apa yang diamanahkan oleh Rasulullah SAW. Amalan sunatnya tidak tinggal. Coba kita lihat beliau. Dalam penjara beliau 2 tahun. 64 sampai 66. Selama dalam penjara itu dia sudah khatam Al-Quran 2 tahun 150 kali. Masya Allah. 150 kali khatam Quran dalam penjara. Di samping dia juga menyelesaikan tafsir Al-Azharnya dalam penjara. Jadi di dalam penjara itu dengan dekatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, bagi beliau tidak ada yang tidak mendapat pertolongan. Coba kita lihat dalam perjalanan ayahku waktu dia berkunjung ke Mesir, malah Mesir telah melahirkan 2 buku, Memandikan Cahaya dan Di Pinggir Sungai Nil. Dia lanjutkan perjalanan ke Baghdad. Dalam pesawat pun dia tidak bisa menghentikan diri membaca Al-Quran. Bahkan kita baca ada melewati udara hampa. Sang istrinya Siti Raham waktu itu tidak mau lagi naik pesawat untuk pulang karena pesawat ini jatuh lebih kurang 500 meter ke bawahnya karena udara hampa. Tapi beliau seakan-akan tidak tahu.
Tidak terasa. Iya, tidak pesawat terasa dia sedang asik jatuh. membaca Al-Quran. Masya Allah. Yang kedua, waktu pulang istrinya tidak mau lagi untuk naik pesawat, naik mobil dari Iraq ke Makkah. Di padang pasir pun terjadi badai yang sangat mengerikan, tapi dia tetap membaca Al-Quran. Dan kemudian hampir kata anaknya Irfan Hamka, 10 meter sebelum badai mengamuk mobil kami, badai tadi menyimpang arah ke kiri dan meninggalkan mobil kami. Inilah keadaan. Bahkan sampai supir mengatakan ini adalah kiramahnya Buya, kata. Ya, Bukan karamah. dia katakan ini adalah maunah dari Allah kepada kita. Ini jawaban Hamka. Jadi itulah Hamka. Sehingganya beliau memang pangkal ilmunya. Di samping beliau adalah bergaul dengan para ulama, Ya, dan kemudian memuliakan banyak ulama. membaca karena beliau dia katakan buku yang paling jujur kata beliau kepada kami adalah buku. Guru yang paling jujur katanya kepada kami adalah buku. Walaupun 1000 kali kalian mengajukan pertanyaan kepada buku, jawabannya tidak berbeda. Masya Allah. Allahu Akbar. Kemudian yang kedua adalah dia mau berbuat. Tidak sekadar dikatakan dia berbuat. Berbuat apa yang dikatakannya, karena dia takut dengan kabura maqtal lima taqulu ma la taf'alun. Besarlah dosanya apabila kita mengatakan tidak melaksanakan. Ini Buya. Jadi berbuat. Sehingganya dalam perbuatannya dia itikat hidupnya satu. Apa katanya? Ifat nafsaka ba'dal mautika zikra, karena inna zikra lil insan sani. Titipkan satu cenderamata indah dalam hidup pertama untuk orang yang kamu tinggalkan, itu ibadat umur yang kedua. Oh, Masya Kalau bagaimana sulitnya Buya? Sulit itu biasa. Allah sudah mengatakan inna ma'al usri yusra. Tapi ketahuilah, tarjun najata, falam tasluk masalikaha, inna sapinah la taja'adil habis. Kalau tuan kini ingin berbahagia, jangan takut menempuh jalannya. Sampan tidak pernah berjalan di atas daratan. Di dalam laut yang penuh dengan riak dan gelombang, penuh dengan topan dan badai, itulah jalan yang kita tempuh. Kadang-kadang memang kita melalui jalan yang sempit, kerikil tajam bercampur kaca, tapi ingatlah di ujung pendakian pasti ada penurunan. Ini adalah semangat yang diberikan pada kami yang ditinggalkan dulu sebagai muridnya di belakang hari. Beliau pergi tapi meninggalkan cenderamata yang indah. Karena dia ingin hidup dalam kematian, bukan mati dalam kematian. Karena hidup manusia ada dua katanya. Pertama al-hayatu fil haya, yang kedua al-mautu fil maut. Yang kedua ada mati manusia itu al-hayatu fil maut, ada yang al-mautu fil maut. Siapa yang dikatakan orang hidup dalam hidup? Katanya orang yang berbuat dalam hidupnya. Dapat berbuat apa yang dianugerahkan Allah kepada dirinya. Jadikanlah itu berbuat. Pikirankah, tenagakah, berbuatlah. Itu namanya kita orang hidup. Tapi kalau kita tidak mau hidup, berbuat dalam hidup, namanya kita sama dengan orang yang sudah meninggal dalam hidup. Kalau kita berbuat dalam hidup kita, kita akan hidup dalam kematian kita. Walaupun tidak ada lagi, kita akan ada yang dibaca, ada yang diingat, ada yang dikenang oleh orang setelah kita ada. Itu namanya kita hidup dalam kematian. Tapi kalau kita mati dalam hidup kita, kita akan mati dalam kematian kita. Inilah amanah saya tinggalkan. Moga-moga tuan-tuan dapat berbuat sesuai dengan kemampuan yang diberikan Allah kepada hidup kita. Ini amanahnya dulu. Jadi beliau bisa bergaul dengan seluruh tingkatan. Dan beliau dah berbuat seluruh kemampuan dan mencari ilmu sebanyak-banyaknya melalui pergaulan dengan tokoh-tokoh ilmu. Sehingga beliau ada satu fatwa dalam Minang, berteman dengan ulama, katanya, ibarat kita dalam kebun bunga. Kalau tidak dapat memetik bunga, bau harum didapat juga. Tapi berteman dengan pencuri, katanya, ibarat kita dengan tukang besi. Kalau tidak kena api, abu jadi daki. Subhanallah, Allahu Akbar, Masya Allah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, ya, kerana Bapak Dasi sudah khatam berapa banyak kali tulisan-tulisan buku-buku, kita boleh lihat percikan cahaya ilmu itu yang terpancar daripada perkataannya, apa yang dilontarkannya.
Dan kita rasa, kita semua yang hadir di sini rasa terkesan dengan terlalu banyak. Kita mungkin kena tengok balik live ini, kena tengok balik apa ungkapan yang disebut oleh Bapak Dasri untuk kita jadikan satu tulisan ilmu, boleh dibukukan. Masya Allah. Apa yang Bapak Dasri sampaikan antaranya adalah bagaimana kita hidup dalam hidup, iaitu orang yang banyak memberi, orang yang banyak membuat bakti. Jadi dia benar-benar hidup. Dia mesti buat sesuatu. Seorang ibu buat yang terbaik untuk anak. Seorang isteri buat terbaik untuk suami-suami, untuk isteri, sebagai ahli masyarakat kepada masyarakat. Dan kita tahu Buya Hamka sebagaimana disebut oleh Bapak Dasri, dia berusaha mengotakkan apa yang dikata. Sebab itu bila dia menyebut tentang kemungkaran yang dilakukan oleh penguasa, dia berani untuk masuk ke dalam politik. Dia adalah ulama yang sanggup melalui ranjau fitnah, ranjau diberikan sangkaan yang buruk bila beliau sanggup masuk ke kancah politik, sebab itu adalah satu fitnah yang besar bagi ulama. Dan Masya Allah di Malaysia pun sama juga keadaannya. Bila orang alim, ulama masuk ke kancah politik, dia terus menghadapi cabaran yang sangat dahsyat. Jadi kita tidak pelik Buya Hamka sampai dipenjarakan, dan khatam Al-Quran dalam tempoh 2 tahun penjara 150 kali. Dan bila kita tanya kepada Bapak Dasri apakah amalan utama, adalah Al-Quran. Al-Quran itu menjadi satu hujjatun lahu, menjadi satu perisai, hujjah, menjadi satu kekuatan, dalaman dan luaran Allah pelihara. Itu karamah. Karamah asbab Al-Quran. Kita tak akan bisa untuk jadi karamah daripada diri kita, tapi karamah itu daripada ilmu, daripada salawat, daripada salat, daripada Al-Quran, menjadikan seseorang itu ada karamah. Masya Allah. Jadi sebagai tambahan, mungkin ramai yang tidak tahu Hamka itu datang daripada mana. Perkataan Hamka itu sendiri, sebab kita biasa panggil Buya Hamka. Dan mungkin boleh ceritakan sedikit, Buya Hamka ini lahir tahun bila, wafat tahun bila, dan kita tahu wafatnya pada hari Jumaat yang barakah. Okey, silakan. Ya, terima kasih. Yang pertama sekali, Hamka itu nama tulen buku. Yang nama aslinya adalah Abdul Malik. Dia dilahirkan di rumah ini harinya hari Senin, tanggal 17 Februari 1908. Bertepatan dengan 13 Muharram 1326 Hijriah. Bahkan lahirnya malamnya lahirnya malam hari. Lahirnya malam hari. Ya. Jadi waktu itu kemudian kalau ada yang membaca bukunya dia dilahirkan tanggal 16, ada 17, itu bukan karena ada sebagian menganggap masih tanggal 16. Tapi yang benarnya sudah lewat jam 12, sudah jam 17 Februari. Ya. Itu 7 Februari. Dengan seorang ayah yang dikatakan adalah Abdul Karim, dan ibunya bernama Siti Safiah. Kesini sikit ya bapaknya. Ibunya bernama Siti Safiah. Siti Safiah, Masya Allah. Itu gambarnya. Iya. Itu gambar suami gambar ibu ayah ayah. dan ayah. Betul. Ya, kita akan berjalan dalam tempoh kita bercakap tentang peribadi Hamka. Tuan-puan sekalian, sebagaimana disebutkan, nama Hamka adalah Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Cuba kita tengok, Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Jadi singkatannya Hamka. Setelah dia pulang dari Makkah umur 19 tahun. Ya. Sebelum itu orang manggilnya Abdul Malik. Tapi pulang dari Makkah karena satu kehormatan yang diberikan oleh masyarakat kita, terutama Asia Tenggara ini. Orang kalau sudah menaiki ibadah haji dia panggilkan haji, kalau perempuan haji. Tapi kalau di Arab tidak ada. Kita tidak ada pertama Haji Ali bin Abi Talib, tidak ada. Haji Abu Bakarnya tidak ada. Betul. Tapi ini satu kehormatan diberikan. Kemudian nama itu Haji, panggilkan kehormatan. Hamka, A itu Abdul Malik, K itu Abdul Karim, kemudian ujungnya Amrullah, nama kakeknya Amrullah. Oh, itu nama Amrullah, itu nama kakeknya. Kakeknya. Masya Allah. Jadi ini adalah gambar ayah dan bondanya Hamka. Jadi kadang tu kita
kita rasa segan nak sebut Hamka saja, tapi sebenarnya Hamka itu adalah singkatan nama lengkap Haji Abdul Karim Amrullah, Haji Abdul Malik Karim Abdullah ataupun Amrullah. Itulah sebabnya di waktu ada anak didiknya Mu'allaf Yusuf Hamka, orang Cina Kalimantan sekarang jadi pengusaha, dibiarkan memakai nama Hamka di ujung namanya karena Hamka itu cuma nama nutulan. Kalau nama asli tidak dibenarkan dipakai di nama orang lain. Itu. Sehingga Nabi pun pernah ditegur oleh Allah waktu dia sayang kepada Zaid, dikatakan Zaid bin Muhammad, kemudian turut ditukarlah Zaid, namanya Zaid bin Abihi lagi, Zaid bin Abihi. Masya Allah. Kenapa? Bukan Hamka boleh, karena Hamka bukan nama aslinya, tapi nama dalam buku tulennya. Subhanallah. Jika kita telusuri lagi maklumat tentang sejarah Hamka, dan mama meninggalnya hari Jumaat, tanggal 24 Juli 1981 bertepatan 22 Ramadan. Masya Allah, pada bulan Ramadan. Ya, Ramadan, ya. Subhanallah, tuan-tuan sekalian, dan waktu itu Buya Hamka berumur 73 tahun. 73 tahun. 73 tahun. Dan wafatnya di mana? Jakarta. Di Jakarta. Jakarta. Dan katanya masih lagi menjadi pertikaian di mana makam Buya Hamka. Benar? Hamkanya di Tanah Kusir. Di Tanah Kusir. So, ada yang kata di sini, tapi yang jelasnya di Tanah Kusir, Jakarta. Jakarta. Masya Allah. Kita tengok ya, sudah aktif berdakwah sebenarnya Buya Hamka sejak umur 17 tahun sudah aktif. Sebelum itu proaktif, maksudnya aktif yang betul-betul 17 tahun anak kita baru tingkatan 5, tetapi sudah cemerlang dalam dakwah macam diceritakan oleh Bapa Darsi daripada tadi. Seawal usia 19 tahun sudah merantau pergi alim ulama dan sudah mengasaskan Kolej Al-Mubalighin ketika umur lebih kurang dalam 17 tahun. Betul, 17 tahun sudah mengasaskan sebuah pesantren, begitulah ya. Karena waktu beliau pulang dari Jawa sampai Padang, sebenarnya ingin mengajar di Tawalib yang didirikan ayahnya, tapi ditolak. Karena waktu itu Tawalib dipimpin oleh Buya Datuk Batua. Buya Datuk Batua satu aliran pecahan dari SI Merah. SI Merah satu ada di dalamnya kader PKI. Dia tidak mau menerima Hamka mengajar dengan alasan ijazahmu apa. Karena dia tidak diizinkan dia sendiri yang membuat sebuah sekolah di Padang Panjang namakan Tabligh School. Dikumpulkan pemuda diajar berdakwah. Akhirnya karena dia dipanggil ke Makassar untuk menjadi seorang dai muda, 2 tahun di Makassar, pulang dari Makassar, Tabligh School dirubah menjadi Kuliatul Mubalighin. Dipimpin 2 tahun, kemudian datang surat di temannya memimpin sebuah menjalah di Medan, pindah lagi ke Medan. Karena beliau lebih suka menulis dan bertabligh. Ya, menulis, membaca tabligh. Itu yang namanya Kolej Al-Mubalighin. Ya, memang kalau kita fikir ya, Buya Hamka tidak melalui proses formal universitas yang diberikan sijil diploma, ijazah, master ataupun PhD. Tetapi sebenarnya beliaulah sijil itu sendiri. Bahkan ilmu yang ada pada beliau melangkaui daripada ilmu yang ada pada pemilik PhD dan sebagainya. Maksudnya beliau yang telah meletakkan satu penanda aras ilmu yang lebih tinggi. Jadi Masya Allah, Allahu Akbar, tuan-tuan sekalian, hari ini kita bertuah dan kami sangat bersyukur kami ditemukan dengan Bapak Darsi. Mungkin ada lagi Bapak Darsi mau tambah lagi perkongsian tentang ni sebagai penutupnya. InsyaAllah. Ya, sebenarnya inilah yang kami ingin sampaikan. Mudah-mudahan dengan adanya kita menyelidiki pribadi kehidupan Buya menimbulkan satu kekuatan motivasi bagi kita untuk berbuat sebagai langkah yang sudah ditempuhnya. Karena beliau sudah berjalan walaupun 1000 langkah. Mungkin insyaAllah apabila kita ikuti dengan ketabahan dari belakangnya,
10 langkah pun bisa akan kita tempuh. Ini yang penting mereka. Karena memang ilmu yang beliau dapat itu merupakan anugerah yang sangat bersih daripada Allah Subhanahu wa taala, karena melalui suatu pengabdian yang sangat tinggi dengan ibadah-ibadah sunatnya, dengan ibadah-ibadah wajibnya, sehingganya beliau menjalankan pangkal ilmunya adalah dengan jalan firman Allah, dengan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq, Iqra bi rabbikum akram. Satu. Yang kedua, beliau memang sangat menghargai kebaikan orang terhadap dirinya. Bahkan ini yang dikatakan, maaf kalau kurang mengerti bahasanya, nanti kemudian dengan Mas Minang, ada dalam suatu istilah bahasanya, panakia pisau sirawi, kagalah batang lintah buang, seladang ambilkan niru. Satitik jadikan lawi, sakapa jadikan gunung, alam takambang jadi guru. Jadi setitik pun kebaikan yang diberikan kepada orang dianggapnya sebagai lautan. Masya Allah. Sekepal itu memberikan laksana gunung. Bahkan alam yang luas ini adalah guru yang sangat bernilai dalam kehidupannya. Sehingga satu persatu dari sifat alam ini adalah dituangkan jadi sifat pribadi. Umpamanya seperti hal keadaan padi itu besar artinya, karena makin berisi makin tunduk, makin berduk. Jadi kita jauhilah sifat katanya adalah seperti tong kosong nyaring bunyinya, karena biar tak dalam ia nyaring bunyinya. Tapi inilah sifat, ini amanah. Hargailah kebaikan orang kepada kita. Jangan terlalu banyak membaca kebaikan kita kepada orang lain. Ini satu amanah yang diamanahkannya. Dengan sini, kalau ingin dihargai, hargailah orang lain dulu. Kalau ingin dihormati, hormati orang lain dulu. Inilah pernah bersamakannya. Betul, mudah-mudahan itulah sedikit maklumlah kehidupan beliau 73 tahun. Mutiara hidup yang teringat sebanyak hidup. Kalau kita jelajah dari awal tahun sampai 73, mungkin 1 minggu tidak siap-siap. Ya, 1 bulan pun tidak bisa. Bapak Dasa sebagai... Dan kami minta maaf sebagai menjelaskan apabila terjadi kadang-kadang mungkin terjadi pemahaman bahasa yang kurang. Kalau ini ucapan, itu tidak mengurangkan gairah untuk lebih menerjemahkan nanti kepada yang lebih baik. Dan kemudian kami juga minta maaf atas kedatangan seluruh aduyuful kiram yang tamu mulia ini. Apabila terjadi penantian kurang menyenangkan, apabila terjadi kadang-kadang sehingganya kami tidak kena satu hadis Rasul mengatakan mangkana yu'minu billahi wal akhir falyukrim thaifu. Kalau kamu beriman dengan Allah, muliakanlah tamu. Hanya seperti inilah dapat memuliakannya. Kami rasa sungguh bertuah dan layanannya sangat sempurna dan malah berlebih daripada apa yang kami jangka, sebab kami sebenarnya berjumpa dengan seorang ilmuwan iaitu Bapak Dasa, dan saya sendiri dengan rendah hati mahu sangat berkeinginan untuk mendengar menempelkan segala ilmu itu pada Buya. Itu adalah satu bentuk kerendahan hati yang ditunjukkan oleh Bapak Darsi. Tapi kami sebagai orang muda, boleh tak Bapak Darsi, dan ada yang menonton dalam ribuan juga, mungkin Bapak Darsi boleh berikan apa saja pesanan kepada kami. Masya Allah. Ya, kepesanan cuma itu tidak jauh berbeda, karena hasil ilmu yang kita miliki juga banyak tersalin daripada ilmu-ilmunya almarhum Buya Hamka, dan nasihat-nasihat beliau itu pun adalah merupakan sesuatu yang kita miliki. Moga-moga kehidupan ini seperti yang saya katakan tadi adalah dapat berbuat dengan sebaik-baiknya, dengan ihfad nafsaka ba'dal mautika. Zikra itu kita camkan sebaik mana. Titipkanlah satu cendera mata indah dalam hidupmu untuk orang yang kamu tinggalkan. Karena itu inna zikra lil insan umun sani. Titipan cendera mata indah itu ibarat umur yang kedua.
kadang-kadang jauh lebih panjang dari umur yang pertama. Kerana ini yang kami miliki dan ini kami terima, ini kami jadikan satu ilmu juga dan juga kami amanahkan kepada yang lain-lain waktu sebagai seorang membalik kecil-kecilan. Kami juga ini sampaikan. Dan kita teringat dengan satu kisah pendek seorang hamba Allah dulu menemui salah seorang tua di tengah perjalanan menjelajah. Dia dapati seorang syekh yang sedang asyik bekerja dengan peluh yang bercucuran di badannya di kebunnya. Orang tadi bertanya, "Ma tambutu ya syekh? Apa yang saya tanam?" Dia jawab, "Ambutu saya zaitun, aku tanam zaitun." Kenapa zaitun yang ditanam saya sudah tua? Sedangkan zaitun adalah sampai berbuah sampai 10 tahun, 15 tahun, 7 tahun paling dekat. Apakah Syekh masih meyakinkan akan dapat menikmati hasil perbuatan ini? Dia jawab dengan sangat diplomat sekali. Dia kata, "Aku hidup hari ini menikmati apa yang diperbuat oleh orang yang sudah meninggal dunia. Aku pun harus berpikir untuk orang meninggal, untuk orang hidup setelah aku meninggal dunia." Jadi aku hidup hari ini menikmati apa yang diperbuat oleh orang sudah meninggal dunia. Aku pun harus berpikir untuk orang hidup di belakangku setelah aku meninggal dunia. Semoga itu pun dapat menjadi amanah dan dapat menjadikan satu pendirian bagi kita. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita sama-sama mendoakan moga Bapa Darsi ataupun kalau saya kerana terlalu rasa kita sebenarnya tak mengenali sebetulnya siapakah Bapa Darsi, tapi bolehlah kalau tidak berlebihan saya pun nak panggil Buya Darsi sebagai satu panggilan kemuliaan, sebab Buya itu kan dia asal perkataan bapa, kemudian ia menunjukkan kepada satu bentuk memuliakan seseorang. Jadi terima kasih kepada Buya Darsi di atas perkongsian ilmu dan kalam hikmah yang begitu bermakna. Kalau saya nak ulang kembali, nak sebut balik, saya tidak akan mampu mengungkapkan seindah Buya Darsi sebutkan tadi. Jadi beruntung kita pada petang yang barakah ini. Allah izinkan kita untuk mendapat ilmu yang sangat mahal, yang sangat bercahaya, Masya Allah. Jadi izinkan kami untuk round, untuk pusing, untuk share suasana di sini dan menunjukkan apa yang ada di sini. Terima kasih ya, Masya Allah. Okey, jadi tuan-puan sekalian, kalau kita tengok di dalam ini, Bismillahirrahmanirrahim, adalah ini yang Bapak Darsi, ini memang yang asli, yang asal ataupun ini replika? Sebahagian asli, sebahagian replika. Oh, sebahagian asli, sebahagian replika. Ya. Mungkin kerangka ini asli. Ini asli. Oh. Dan kerangka ini juga asli. Kerangka itu asli. Masya Allah, teguhnya. Maksudnya ini mungkin berusia sudah 100 tahun mungkin? Lebih. Mungkin melebihi. Katil ini usianya melebihi 100 tahun. Sebab ia mungkin daripada ibu dan ayah Buya Hamka juga. Dan ini adalah gaya pakaian Buya ya? Ya. Ya, pakaian ini karena waktu dia khutbah di daerah-daerah, dibikin orang pakaian, itulah sebabnya dia masih baru. Oh, ya. Ini memang pakaian Buya? Iya, pakaian Buya. Oh, dibasuh, kemudian, Masya Allah, cantik sekali. Dia punya ini. Kadang-kadang dia khutbah di Singapura, khutbah dulu di Makassar, khutbah di Kalimantan. Khutbah raya dibikinkan orang baju, dia berpulang hanya sebabnya seperti ini. Nanti kan cuba ambil desain ni, memang cantik sangat desainnya. Dengan apa ni, poket, ya macam Dr. Zul pakai. Kalau dalam lemari ini, ya. Ya ini waktu dia menimba doktor. Ya, menimba betul. Kedoktoran, PhD. Ini dari Malaysia. Ya. Yang coklat itu hadiah waktu dia pulang dari Makkah. Masya Allah. Karena dia pulang dari Makkah, 1 tahun tidak jumpa dengan ayahnya. Ayahnya tanya, "Kemana kamu selama ini?" "Saya pergi ke Makkah ya." "Kenapa tidak beritahukan ayah?" "Ya, yang saya harapkan cuma doa ayah."
Ayah pun susah, saya sudah ingin pergi. Karena waktu pergi, maka ayahnya tidak tahu, tidak kenal. Oh, Masya Allah. Karena sedikit, ya inilah peri hidup manusia, sampaikan. Umur 12 tahun, Hamka agak kecewa sedikit kepada ayahnya. Ya. Kekecewaannya, ayahnya nikah. Ayahnya nikah, sang ibunya tidak merestui. Ya. Ibunya malah mampaknya walaupun bunyinya bagus tapi tidak mau dimadu. Ya, ya, Bahkan madu begitulah. itu dirasakannya racun. Ya, betul. Akhirnya dia minta berpisah. 2 hari 2 malam Hamka yang berumur waktu itu 12 tahun dalam pelukannya menangis. Ya, dalam pelukan ibunya. Ya, jadi ketika Hamka, aku tidak akan membuat seorang wanita menangis dalam hidupku. Sampai dia waktu dipaksa ayahnya nikah waktu anak 2, dia tidak mau, tidak. Ya. Ini sudah menjadi kebiasaan juga Minangkabau waktu itu. Ya. Orang besar punya istri beberapa orang. Tapi Ya. Angka tidak mau. Dan kemudian waktu dia pulang, kalau kamu pergi betul-betul makin mana jubahmu? Waktu itu kan dia kata, mana jubahmu? Maaf ayah, katanya jubah tidak ada karena tak ada uang pembelinya, tidak ada. Ayahnya masukkan kamar, dikeluarkan jubah ini. Masya Allah. Ini saya bikin di Makkah dulu sebelum saya nikah dengan orang tuamu. Hanya saya pakai apabila hari raya dan hari raya Idul Fitri. Sekarang saya berikan padamu, pakailah. Subhanallah, ini adalah jubah hadiah daripada ayahnya, Buya Hamka. Ini adalah satu pendidikan yang mahal daripada seorang ayah. Si ayah juga mungkin terasa hati dengan berjauhnya anaknya daripada dirinya kerana tidak bersetuju. Terasa hati dengan apa yang berlaku. Tapi itulah catatan takdir Allah. Sudah pasti ada hikmah. Tuan-puan dimati Allah sekalian, bayangkan ya seorang anak 12 tahun membawa diri ke Mekah. Masya Allah. Tapi Angka tetap mengatakan, aku jadi orang besar karena 4 orang manusia. Ya. Pertama karena ayahku. Ya. Keras ayahku telah mendidikku untuk lebih baik dalam hidupku. Yang kedua karena ibuku dengan kasih sayangnya. Yang ketiga karena kakak iparku yang telah menyakkan hatiku. Yang keempat karena istri belahan badanku. Masya Allah. Walaupun dia hanya orang yang berpendidikan rendah, tapi dia mengerti dengan masalah kehidupanku. Ya. Dia paham dengan apa yang sedang ku hadapi. Sehingga dia tidak terlalu sedih dan duka dalam keadaan datang kesempitan. Dia terlalu tidak tergembira dalam keadaan bernikmat. Dia hanya tenang dan biasa. Bersederhana. Sederhana. Sebab itu banyak puisi cinta daripada Buya Hamka, dan saya masa sekolah menengah sentiasa ulang baca Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Saya akan menangis tersedun-sedan dan saya merasakan bahawa soalahnya siapa tu watak utama Zairuddin. Dengan Hayati. Ya, dengan Hayati itu adalah watak yang sebenarnya yang hidup, yang dijemakan, diubah sedikit. Mungkin itulah sebenarnya yang diceritakan tentang kesetiaan, cinta dan sebagainya. Tetapi di novel itu memang terkenal dan sebenarnya ada banyak yang tersirat di sebalik cerita cinta sehingga tenggelamnya kapal Van der Wijk itu. Subhanallah. Okey, kita akan tengok lagi di luar. Jadi ini baju anugerah daripada Saudi, dan ini daripada Malaysia. Indonesia. Ini Mesir, ini Malaysia. Kemudian ini daripada ayahnya, dan ayahnya juga seorang alim ulama. Subhanallah. Mana Asma? Encik suami. Ya, nama saya pun Asma. Suami saya suruh tunjuk ada nama Asma. Meninggalnya di Jakarta. Jadi Asma ini merupakan sepupu. Ya, saudara. Maksudnya ini Abdul Malik adalah Hamka. Maka ia adalah saudara. Mungkin sepupu ya. Adik-beradik? Ya. Tak. Adik-beradik? Saudara? Ya, adik-beradik. Masya Allah. Saya tumpang gembira. Rupanya ada adik-beradik Hamka bernama Asma.
tapi meninggalnya di Jakarta. Tapi paling utama bukan tentang hidup kan, tetapi setelah bagaimana kita nak hidup selepas mati. Sebab itu Nabi Ibrahim minta dengan Allah supaya namanya disebut dan diingati oleh orang selepasnya. Jadi kita sebenarnya bila buat sesuatu, tidak salah kita berniat supaya kita akan disebut, tetapi kebaikan. Kerana dengan cara itulah kita akan terus hidup sebagaimana Buya Hamka masih umpama masih hidup dengan tulisannya, nasihatnya masih lagi dibaca, masih lagi dihayati dan diamalkan sehingga hari ini. Jadi tidak salah kalau kita buat sesuatu, berusaha sungguh-sungguh, bina itu, bina ini, ataupun buat apa saja dengan berniat, berhajat, ya Allah jadikanlah aku sebutan yang baik untuk orang yang aku tinggalkan. Bila kita tanam pokok, harap anak ingatlah ni besok makan buah, ingat dekat ayahnya. Jadi bila sebut, okay, ni rambutan arwah ayah ni, ini buah ini arwah ayah. Sebab dengan disebut begitu dan boleh menikmati hasil yang ditinggalkan, pahala terus mengalir kepada kita. Subhanallah. Okay, kita tengok visi misi. Okay, ini di antara permainan Buya Hamka ketika waktu kecil, layang-layang kan, main roket ikan, dan ada permainan muzik. Dan kita tahu Buya Hamka ajak lempong Buya Hamka juga kalau kita baca penulisan-penulisannya sangat menghargai seni muzik, sangat menghargai. Bila kita baca kisah dalam ada satu lagi cerita cinta selain daripada tenggelamnya kapal tu, ada satu lagi Di bawah di dalam Kaabah. ya, bawa naungan Kaabah. Dan mula-mula sekali beliau tulis adalah Sabariyah. Ya, Sabariyah. Sabariyah. Kemudian Laila Majnun di Makassar. Laila Majnun, ya. Buku-buku tu nanti kan kita nak beli tahu kat bawah tu. Okey, kita tengok sikit lagi. Di sini, ya. Ini raut wajah Buya Hamka sudah pada ini waktu muda ni, masya-Allah. Ini waktu muda, itu waktu kanak-kanak. Itu waktu kanak-kanak. Masya-Allah, waktu remaja. Masya-Allah, ini masa dewasa muda sampai usia begini-begini. Segak sentiasa kalau kita tengok kebanyakannya memakai songkok. Lepas tu ya gambarannya. Okey. Kita boleh tengok, masya-Allah. Okey. Dan sebentar nanti kita akan pergi ke Diniah Puteri, tempat tujuan kita iaitu Padang Panjang Diniah Puteri, yang mana pengasas iaitu Hajar Rahmah. Kan, pengasas Hajar Rahmah itu merupakan ayah Bonda Rahmah itu kaitan dengan Buya Hamka ini sekolah bersama. Maksud mereka ini adalah satu soft perjuangan. Perjuangan ilmu, perjuangan berhadapan dengan penjajah, perjuangan membangunkan Sumatera Barat ini dengan pendidikan. Jadi itu yang kita akan pergi ke Diniah Puteri. Okey, kamu boleh zoom gambar tu. Okey, masya-Allah. Jadi kami tujuan buat live ini nak membangkitkan rasa cinta daripada hasil kita kenal. Sebab tak kenal maka tak cinta kan. Cinta itu terbit daripada hasil kita kenal tentang siapakah Buya Hamka, daripada sejarahnya, dari segi perjuangannya, pengorbanannya, perit payahnya melalui. Jadi subhanallah, ini sudah mungkin ini Buya Hamka dengan ataupun siapa ya ayah yang ini. Ini ayah ibu ataupun Itulah, ini kakak Hamka. oh, ini kakak Hamka. Ya, ini yang Esra Mansur, suami kakak ipar. Ya, ini kan selalu disebut tentang kakak iparnya. Yang Ya, Esra Mansur dan murid dari ayahnya. Murid daripada ayahnya. Bila baca ada satu jawatan yang ditawar dalam politik dan kakak iparnya lah yang menegaskan supaya dia menerima. Maksudnya besar pengaruh kakak ipar Buya. Bahkan dia banyak mendidik Soekarno dulu. Sampai kemudian Soekarno ingin menyebutnya menjadi penasihat di istana. Masya Tapi dia jawab, saya dibawa ke istana oleh Soekarno sebagai penasihat. Apakah saya yang akan nasihat kalau dia? Okey. Saya yakin kalau saya yang dibawa, berarti saya yang nasihati. Kalau dia ingin nasihat, datanglah ke rumahku.
Subhanallah, tegas sekali. Berkata begitu di hadapan presiden. Ya. Ya, maksudnya yang berkata ini Ayat termasuk ini. ya, Dia diminta untuk penasihat. ya jadi penasihat, tinggal di istana, jadi Kalau penasihat saya tinggal di Soekarno. istana, berarti saya yang dinasihati. Bukan saya yang memberikan nasihat. Kalau dia ingin dinasihati, datanglah tempat tinggal saya, akan saya nasihati. Subhanallah, hebat sekali ya. Seorang ulama yang sangat berprinsip. Bila dia dijemput dan ditawarkan jadi penasihat utama presiden ketika itu, dan ditawarkan tempat tinggal yang sangat istimewa iaitu di istana, kan, di kediaman yang disediakan oleh kerajaan. Lalu dia berkata, jika aku yang pergi, aku yang akan dinasihati. Jika benar Tuan Presiden mahu dinasihati, maka datang ke tempatku di rumahku. Masya Allah, hebat sekali. Tuan-puan sekalian, kita boleh tengok koleksi tongkat Buya Hamka. Subhanallah, ini di antara koleksi tongkat Buya Hamka. Dan ini adalah buku Mujarrabat. Ini tulisan Buya Hamka ke? Oh, tulisan ayah Buya Hamka. Ya Allah, cantiknya. Ini tulisan tangan. Tuan-puan sekalian, kamu kena zoom sekejap. Zoom dan jangan bergerak. Sebab ini sangat luar biasa. Dengan dia lukis dan tulisan ni nampak tak seperti tulisan tangan sebab nampak dia konsisten. Kafnya, mimnya, apa semua sangat indah. Masya Allah. Kalau kita tengok ini buku Mujarrabat. Ilmu pengobatan. Ilmu-ilmu pengubatan. Oh, sebab itu Mujarrabat, Mujarrab. Masya Allah. Dan ini antara koleksi Buya Hamka, Masya Allah. Dan okey, kita sudah mau habis dah ni. Kita boleh tengok, mungkin ada lagi gambar yang kita boleh tunjuk. Alhamdulillah. Di atas itu adalah Soekarno, Hamka dan Karim Oi. Oh, itu Soekarno. Ya, di waktu Soekarno dibuang Belanda ke Ende, berjangkit penyakit menular dipindahkan ke Bengkulu. Waktu Hamka berada di Bengkulu. Tunjuk dulu yang atas, yang Soekarno. Kemudian diperkasai oleh Karim Oi ini terjadilah perjumpaan Soekarno dengan Hamka. Malah sebagai penghormatan Soekarno, Hamka Soekarno diminta mengajar di SMP Muhammadiyah. Akhirnya dia diangkat menjadi ketua Dikdasmen. Di sana pula dia bertemu dengan Fatmawati. Masya Allah. Yang kedua itu? Yang kedua di bawah ni waktu menjadi ketua duduk di parlimen hasil pemilu 55. Okey. Dia duduk anggota parlimen, berkunjung ke istana menjumpai Soekarno. Okey, Masya Allah. Okey. Ya. Yang nombor 3 di bawah, waktu menjadi ketua MUI pertama menemui Presiden Soeharto. Okey, Masya Allah. Banyak kan kesempatan dengan banyak presiden. Masya Allah. Jadi Alhamdulillah tuan-puan sekalian. Yang Di tengah ini, ya. Hamka, Pak Hatta dan Pakir Saleh. Pakir Saleh itu salah seorang pejuang juga yang pernah dibuang Belanda ke Digul. Masya Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Jika kita tengok lagi ni, last lah kita tengok ya, ada lesung batu mungkin yang dimiliki oleh Buya ya. Oleh ayah. Oleh ayahnya. Tuanya dulu Orang sebagai untuk mencairkan bahan bumbu masakan. Oh, bumbu masakan, betul. Untuk bumbu masakan. Ya, itu serika lama. Kat Malaysia pun kita selalu jumpa. Jadi, Alhamdulillah, tuan-puan sekalian, sekadar itu perkongsian kita di tanah kelahiran Buya Hamka. Begitulah perkongsian kita di tanah kelahiran ya Buya Hamka, yang mana telah menerbitkan rasa cinta, kan, rasa kasih dan rasa hargai. Oh, Masya Allah. Terima kasih. Masya Allah. Buya Darsi. Sejarah Muzium Rumah Kelahiran Buya Hamka. Masya Allah. Barakallah. Jadi di dalam ni pun ada cerita kan tentang Buya Hamka dan sebagainya. Ya. Ada kata-kata bijak Hamka masih ada 49 buah. Okey. Ya, ada 49 buah kata bijak Buya Hamka di dalam ni. Barakallah. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Kita pun nanti akan ada hadiah untuk Buya Darsi.
Masya Allah, Alhamdulillah. Mohon maaf salah dan silap. Terima kasih banyak-banyak di atas kesudian sahabat semua bersama dalam perkongsian pada tengah hari dan petang yang barakah ini. Kami bisa langsung daripada nama tempat ini apa? Meninjau. Tasik Meninjau. Tasik meninjau. Tasik Meninjau, Kalau deskripsinya Sungai Batang. Sungai Batang di tepi Tasik Meninjau. Di tanah ataupun di tapak kelahiran Buya Hamka, di sini dibesarkan. Ya, tadi ya, okey. Kata-kata Soekarno. Oh, ini kata-kata Soekarno. Dalam pidatonya di Meninjau, Bung Karno berpantun, jika adik memakan pisang, makanlah dengan jika adik memakan pinang, makanlah dengan sirih yang hijau. Jika adik datang ke Minang, jangan lupa datang ke Meninjau. Meninjau yang indah, Meninjau. Meninjau yang indah permai, kata Bung Karno, dengan danaunya yang dahsyat, dengan sawahnya bersusun, dengan jalannya berkelok. Terlukis dalam sanubari Bung Karno sebagai negerinya sendiri. Tahukah saudara-saudara bahawa Bung Karno ini adalah anak Meninjau? Orang heran. Bung Karno tidak main-main, katanya pula. Bung Karno adalah anak emasnya orang Meninjau. Ire. Bugernya orang Meninjau. Ketika almarhum Haji Rasul Dr. A. Karim Amrullah masih hidup di Jakarta, dia telah berkata kepadaku, engkau adalah anakku, hai Karno. Sebab itu pandanglah Bung Karno sebagai memandang orang Meninjau sendiri. Oh, jadi subhanallah, Bung Karno ataupun Soekarno, Presiden Soekarno ini dianggap umpama seperti anak angkatlah kepada waktu penyerahan mandat Haji Rasul. 47, Ya. Soekarno singgah ke Meninjau. Okey. Bertemu dengan Ayah Hamka. Ayah Hamka. Terjadi dialog yang menyenangkan. Ya. Malah kemudian waktu ayahnya dibuang oleh Jepang ke Sukabumi, Ya. bertemu dengan Soekarno, ayahnya meninggalnya Jakarta Masya Allah. tahun 45. Ya. 45. Tapi kemudian baru makamnya dipindahkan ke pulang kampung. Masya Allah, Alhamdulillah. Tuan-puan sekalian, tadi masa saya masuk sini, Buya Darsi sedang membacakan satu buku ni, Cahaya Baru. Cahaya Baru. Cahaya Baru. Janganlah kita sampai tertipu oleh nyanyian indah sehingga kita lupa pada tujuan rakyat yang akhir, iaitu kedaulatan dirinya. Hamka, Cahaya Baru. Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak kepada Bapa Buya Darsi. Mohon maaf salah dan silap kami. Masya Allah. Mudah-mudahan kita mendapat kebaikan yang banyak pada perkongsian kali ini. Mohon maaf juga daripada kami. Terima kasih. Sehingga bertemu dalam live seterusnya. Mungkin ada banyak sesi live sebab kami akan ziarah kepada banyak tempat dan banyak urusan kerja kebajikan, urusan kerja kemanusiaan dan juga MOU bersama dengan Diniah Puteri. Tuan-puan sekalian, kita terus mendoakan mangsa-mangsa banjir di Malaysia dan kami juga melalui NGO Sahabat Amal Care yang diasaskan oleh kami sendiri, disokong oleh kalian semua. Sentiasa peka dan mereka sudah pun berada di kawasan banjir yang terjejas teruk. Jadi insya-Allah sepulangnya kami nanti daripada sini pada hari lusa, pada hari Rabu kita akan terus turun ke lokasi hari Khamis kita akan turun ke lokasi yang terjejas. Subhanallah, terima kasih semua dan lihatlah pemandangan indah Tasik Meninjau. Keindangan indah Tasik Meninjau. Barakallah. Subhanallah walhamdulillah. Dik, daripada atas ni je. Sebab cantik daripada atas ni. Okey. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Pemandangan umpama seperti lukisan. Nampak seperti lukisan. Inilah pemandangan daripada rumah kelahiran Buya Hamka dan sekarang menjadi muzium Buya Hamka. Di hadapan kita adalah Tasik Meninjau, antara tasik yang terkenal menjadi tarikan pelancong dunia. Tasik ini di bawahnya, dia asalnya daripada lahar gunung berapi, lebih kurang 50,000 tahun yang lepas, dan lahar itu masih lagi aktif di bawah tasik. Sebab itu ada waktunya ikan-ikan
timbul kerana lahar itu mungkin keluar berlebihan tetapi ia jarang berlaku. Jadi ini adalah tasik meninjau, pemandangan yang sangat sempurna indah. Masya Allah, Allahu Akbar. Kamu tunjuk sikit ke sana di kaki bukit dan kaki gunung. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Ya, ambil gambar.